איר א שמחה און איר ווילט מנדב זיין א שיעור לזכות? האט איר יארצייט און איר ווילט די שיעור זאל זיין לעילוי נשמת? איר האט די געלעגנהייט איינצוהאנדלען די זכות פון דעם שיעור און אונזער חשוב'ער מגיד שיעור הרב אברהם מרדכי שליט"א וועט עס דערמאנען פאר אייך. ביטע פארבינדט אייך מיט די אפיס פון מכון הלמדה, 929 678 3488, נאכאמאל, 929 678 3488, די זכות התורה דרבים וועט זיכער מגין זיין אויף אייך און אויף אייער גאנצע משפחה. טייערע חשוב'ע לומדים, ערב חנוכה תשפ"ה, און יא, אזוי ווי מ'האמיר גערעדט, מ'האב מיר דא א חשוב'ע גאסט, גאר גאר א חשוב'ע גאסט, ס'קען דאך נישט זיין בעסער יום טוב חנוכה צו ברענגען א איד פון ארץ ישראל, די גאנצע יום טוב חנוכה, די גאנצע נס איז דאך איז דאך ארץ ישראל'דיגע נס, איז דאך כי מציון תצא תורה דבר השם ירושלים, איך פרעג ענק טייערע אידן, איז דא א איד וואס קען נישט די ניגון רבון העולמים ידעתי ידעתי, איז דא אפשר א איד וואס קען נישט השבעתי השבעתי, שוין דאס קען מען, אבער צו מען ווייסט אז הרב הגאון ר' פנחס ברייער זאל זיין געזונט איז איינער פון די גרעסטע מחנכים היינט בארץ הקודש, מחבר פון אזעלכע הערליכע שיינע ספרים, ווייס איך נישט וויפיל אונזערע אידן ווייסן פון דעם, איך מיין מען ווייסט שוין היינט מער און מער. רבותי, לא פחות ולא יותר, אונז האמיר די זכי' דא צו האבן מיט אונז הרב הגאון ר' פנחס זאל זיין געזונט, ער וועט אונז זאגן אפאר ווערטער אנווארעמען פאר די הייליגע טעג הממשמשים ובאים, No further introduction, הרב ר' פנחס. יא רבותי ס'איז געווען נאר מקצת שבחו ווייל ס'איז בפניו, איך גלייב ווען איך זיץ נישט דא וואלט אברהם מרדכי גערעדט פון פנחס ברייער אסאך מער, די פראבלעם איז ר' אברהם מרדכי אז איך קען אים פערזענליך, די וואס קענען אים נישט איז גרינגער צו זיין א חסיד, אבער עס קומט א יום טוב חנוכה, ווייסט חנוכה, איך האלט איינע פון די זאכן וואס מ'האט אונז געטון א מורא'דיגע עוולה מיט חנוכה, איז אז מ'האט אונז ארויפגעשלעפט צו הויעך פאר אונז האבן באקומען די ערשטע צוויי steps. איך דערצייל א שיינע מעשה, איך בין געווען אין א ישיבה קטנה, און איך פרעג די בחורים, נו, מ'ווארט אויף חנוכה? Sure, זיכער ווארט מען, פרעג איך זיי וואס ווארטן זיי, וואס זענען זיי אזוי פרייליך? זאגן זיי מיר אז ס'איז געווען א candle פון שמן, א פך שמן, אנשטאטס איין טאג האט עס געפאר. זאג איך זיי קוקטס מיר אריין די שווארצע פון די אויגן, ענק פרייען זיך עכט אז פאר 2000 יאר האט געברענט א פך שמן אנשטאטס איין טאג אכט טעג, צו אז ס'גייט זיין מ'גייט ענדיגן די ישיבה פון דאנערשטאג ביז זונטאג, עס גייט זיין לאטקעס און פאדיס און טייל חנוכה געלט, האבן אלע געשמייכלט. כ'בין נאך אויפן שיעור ג', זיי האבן מיר געזאגט אז זיי פרייען זיך זייער שטארק וועגן ס'גייט זיין די אור הגנוז. זאג איך זיי אור הגנוז איז ס'איז זיכער אז ס'דא אור הגנוז שטייט אין בני יששכר שלושה עדים נאמנים, אבער איינער האט שוין געשפירט דא די אור הגנוז ענק שטייען יעדע נאכט ביי די לעכט מ'קוקט אריין און מ'שטייט ביי די פארענטשע מ'קוקט אויף די רבי און אויף די לעכט און ענק האבן שוין געשפירט? אלע געקוקט אזוי. און איך מיין אברהם מרדכי ס'איז א מורא'דיגע עוולה וואס מ'טוט אונז אז מען האט אונז אריינגעלייגט אין קאפ א שורה פון געפילן וואס מען דארף פילן, און איך פיל עס נישט, ווייל די בני יששכר האבן צדיקים איז געווען א ניצוץ פון מתתיהו, ער האט געשפירט, און זיצט א איד ביי די לעכט און ער זאגט, איך שפיר נישט, ווייזט זיך אויס איך האב א פאר'טעמ'טע נשמה, ער ווייסט אויך פארוואס, ער איז איינמאל געזעצן לעבן איינעם מיט א אפענע, בקיצור דעמאלטס איז אים די נשמה געגאנגען פייפן, און במילא איז שוין, איז אלעס וואס, און אזוי האט מען אונז אריינגעלייגט אין קאפ וואס מען דארף שפירן, וואס מען דארף שפירן, און מען שפירט נישט. און איך מיין, דו גיבסט מיר א געלעגנהייט רעדן פון חנוכה, לאמיר רעדן פון חנוכה וואס באלאנגט צו, איך ווייס לפחות צו מיר, איך ווייס צו צו אלע חשוב'ע אידן וואס הערן אונז, אבער מען מאכט יעדע יאר שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. די פשוט'ע פשט איז בימים ההם יענע צייטן און די date בזמן הזה. ס'איז דא א טייטש שטייט אין קדושת לוי אז יעדע יום טוב וואס מען האט געמאכט א זכר, פשט ס'איז נוגע היינטיגע צייטן אויכעט. און חנוכה באלאנגט פאר יעדעם איינעם פון אונז, פאר יעדע בחור, פאר יעדע מיידל, פאר יעדע טאטע, פאר יעדע מאמע, פאר יעדע זיידע, פאר יעדע באבע. וואס איז געווען בעצם די מתיוונים? די מתיוונים, איך וועל פרעגן א שאלה, זיי זענען געקומען און זיי האבן געזאגט אז מען דארף פארגעסן די לערנען. איך זאג אסאך מאל פאר בחורים אז איך בעט יעצט די גאנצע צייט וואס איך רעד צו ענק, זאל ענק נישט טראכטן פון באנאנעס, ענק קענען טראכטן פון any פרי ענק ווילן, אבער נישט איין באנאנע און אוודאי נישט א שטרענגל באנאנעס. יעצט איך בין זיכער אז נישטא קיין איין בחור אין די ישיבה האט בכלל נישט געהאט א פלאן די נעקסטע וואך טראכטן פון באנאנעס, ער זעט יעצט נאר באנאנעס באנאנעס. אז מ'זאגט פאר א מענטש פארגעסן, געדענקט ער דווקא. וואס הייסט די יוונים זענען אריין אין א בית מדרש, מ'האט געזאגט רבותי וואס געדענקסטו בבא בתרא, דו מוזט עס פארגעסן, הלכות שבת, ווי מאכט מען להשכיחם תורתך? נאר זיי האבן געהאט א פשוטע וועג האבן זיי געהאט, זיי האבן געזאגט, מ'האט דאך א גוף מיט א נשמה. די נשמה איז דאך די עיקר, איך זאג אלעמאל פאר בחורים אז. און די גוף וועלן אונז קיינמאל נישט אנקומען צו מורא'דיגע זאכן, לאמיר זאגן איינער הייבט, וויפיל עס קען אויפהייבן? 300 פונט! א פערד, א donkey, אן מאכן אזוי, שלעפט סאך מער ווי דיר. איר ווילסט מיר שרייבן אויף די מצבה אז דאס קענט וואס א פערטל donkey האט געקענט? איינער סנעפלינג, ער קריכט, ער איז צוגעבינדן פון דא ביז דארט. א monkey פון א טאג גייט בעסער פון דיר. איינער ער האט א מעדאליע, ער שווימט די בעסטע, לייג אים אריין אין א swimming pool מיט א פשוטע קארפ, ווער וועט ארויסגיין די ערשטע? ווער וועט ארויסגיין די ערשטע? איז פשט, דו וועסט א גאנצע לעבן מפתח זיין דיין גוף, צום סוף מיר שרייבן אז דער מענטש איז אנגעקומען צו א פערטל קארפ, א דריטל monkey, א האלבע קי. ס'איז קיין שום גדלות נישט, דו קענסט דאך אין ערגעץ נישט אנקומען, דאס איז די גוף, און אונז האמיר א נשמה. די יוונים האבן געזאגט אזוי, אז מ'וויל די אידן זאלן פארגעסן די גוף, די נשמה, דארף מען זען זיי זאלן אנהייבן משקיע זיין אין די גוף. זיי האבן אויסגעטראפן מ'דארף אויסזען שיין, music, ספארט, טאלאנטן, און איינמאל מען זיצט אין דעם האט ער געענדיגט, ס'איז די להשגיחם וועט שוין ווערן פון אליין, און איך מיין אז דאס איז דא היינטיגע צייטן, וויי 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 וויי, ווען מען נעמט אונזערע בחורים מיט אונזערע טאטעס, זעסט א בחור שטייט מיט די היט, און ס'איז געווארן לעצטנס א משוגעת מיט די שוואנץ, האסט באמערקט אז דאס מוז זיין, דו גייסט נישט אזא היט, ביי ענק איז אויך דא הלכות ביי די היט צו נאר אונז האמער? נאכנישט, דאס דארף האבן אזא pony אויף אראפ פון האר, און די שוואנץ דארף זיין ביז דא, און די שיך, און די shampoo, און די, און מ'קען זיין א חסידישע בחור, קלאמפעניש, און מ'איז פארנומען מיט שטותים, שפעטער הערט מען music, מיר טוט וויי סתם אז פריער געזאגט אלס אלס א שטיקל composer, פארוואס יעדע בחור וואס גליטשט, די ערשטע זאך וואס ער ווערט פארשטייט ער אין music, האסט אמאל געטראכט פון דעם? איך וויל זען איינער זאל פארשטיין, איינער זאל ווערן א plumber, איינער זאל ווערן א טון מיט לעקטער, יעדער ווערט נאר, ער זיצט מיט די wires. און און דאס הייסט להשכיחם, א בחור האט מיר איינמאל געשריבן, וואס איז די פראבלעם אז מען טוט ספארט, שטייט דאך אין רמב"ם, ווייסט מען דאך דער חייב לסמל, כ'האב געזאגט אז דער רמב"ם האט ארויסגעגעבן פערצן פערצן בענדער, שטייט אויך די די מקפיד זיין אויף אלעס, כ'האב געזאגט אז ס'איז נישט קיין פראבלעם, וואס איז די פראבלעם אז מען טוט זיך אן שיין? פראבלעם איז אז די קאפ איז, א האלבע איז פארנומען מיט די קליידער, א האלבע איז פארנומען מיט music, נאך א האלבע מיט נייעס, ס'בלייבט שוין גארנישט צייט, און איך מיין די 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 מושג פון מתיוונים איז דא twenty twenty five גייט שוין זיין דעמאלטס יא? תשפ"ה ס'גייט שוין זיין און די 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 יוונים ארבעטן היינט אויכעט ארטליינס זיצט א גאנצע טאג און הערט באבע מעשות ווייסט א בחור זיצט און הערט און אלץ גייט אזוי דראמאטיש כבוד קדושת! ס'זעט מיר אויס אלעמאל ס'האט געפלאצט א plane מיט רעבעס און זעמער געבליבן א דור יתום, צום סוף הערסטו אז די דוטשקע רעבעס פון פון בארא פארק באזוכט יעצט די רבי פון וויליאמס ביידע זענען נישט מיין וואס איז מיר עס א נפקא מינה? און אז לעבן מיאמי האט זיך איבערגעדרייט א truck מיט באנאנעס און אז ס'איז דא טרעפיק אויף די ברוקלין ברידזש מה זה מעניין אותך וואס גייט דיך עס אן? אבער זיי פארנומען מיט שטותים מיט שטותים מיט שטותים מיט שטותים מיט שטותים און שפעטער איז דא א אינטערוויו מיט א זינגער. שוין געזען? איך זאג דיר ר' אברהם מרדכי, מען ענדיגט שוין מ'האלט שוין ביי די לעצטע זינגערס, יעצט גייט זיין אינטערוויוס מיט קיען לכאורה, די, און וואס האסטו געשפירט ווען דו האסט געמאכט די ניגון, און וואס האסטו געשפירט, וויפיל אידן האבן שוין תשובה געטון בזכות דיר, וויפיל זענען שוין אפגעפארן בזכות דיר, זיי busy מיט שטותים, איך טראכט ביי מיר אסאך מאל, ווייסט לעצטנס איז געקומען צו מיר א איד, א שיינע מעשה, איך בין געווען אין גריץ אין יוון, אה יוון ס'איז דאך ממש פון די. ס'איז געווען אזא ועידה פון רבנים דארט, קומט צו מיר עפעס א איד, ער זאגט מיר איך בין א שטיקל, נישט קיין רב ממש אבער א שטיקל, און ער איז מורא'דיג addicted צו די smartphone צו איך זאל אים געבן א עצה ווי ער טראגט זיך אפ פון דעם, זאג איך אים זיצן בהשגחה פרטית טרעף איך א חבר, און ווי איך וואוין אין אשדוד, און דער חבר פלעגט א גאנצן טאג ארויפלייגן פאוסטן און דאס, ער איז געווען מורא'דיג busy מיט דעם. און איך פרעג אים וואס הערט זיך, זאגט ער מיר פנחס איך האב אויפגעהערט, זאגט ער מיר איין טאג האב איך געכאפט איך לייג ארויף post און איך ווארט מ'זאל מיר מאכן א like אדער איך ווייס נישט אז ס'איז נישט גוט, און ווער ענטפערט מיר, זיצט עפעס א בחור אין toilet וואס האט געקויפט א מאשין פאר 100 דאלער און ער מאכט מיר אז איך בין גוט בין איך happy, זיצט איינער וואס האט נישט קיין דזשאב שוין דריי חדשים און ער מאכט מיר איך בין נישט גוט, זאגט ער מיר ווען איך טרעף די מענטשן אין די גאס רעד איך דאך נישט מיט זיי. און מיין איך בין תלוי אין וועמען? איך זאג פאר יענעם דו דו מיינסט ווער? busy מענטשן ליינען עס נישט, אפאר קליינע בחורים מיט קליינע מענטשן וואס וואס נישט וואס נישט געקוקט אויף זיי. אבער דאס איז היינט תרבות יוון, זיין פארנומען מיט חיצוניות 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 חיצוניות, ווי דו קוקסט אויס און ווי דו זינגסט און וויפיל. ספארט, און אלע נייע ניגונים, און אלע אידישע און אלע גויאישע און אלע, און אזוי ווערט להשכיחם, אזוי קען מען גיין אנגעטון מיט די גאנצע שמונה בגדים, מען האט גארנישט מיט אידישקייט, און איך מיין אז די תיקון אויף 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 חנוכה איז ווערן אביסל א פנימיות'דיגע איד, אונז זענען היינט אין א וועלט וואס מען געבט אונז אזויפיל, יא, מען האט אזא רבי אברהם מרדכי וואס געבט עפעס א טעם אין אידישקייט, מען האט, מען האט זיך, אמאל א איד האט געוואלט זוכן טעם אין אידישקייט האט ער געדארפט זיצן מיט א bunch מיט ספרים און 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 זוכן, היינט זיי מחליט איך ווער אויף צו זיין א טרוקענע איד, ביי מיר דאווענען גייט זיין עפעס א זאך מיט תוכן, האסט נישט קיין טעם אין דאווענען, איז מחליט די קומענדיגע חודש נעם איך מיך אראפ צען דרשות אויף דאווענען, איך גיי הערן, איך גיי קויפן א שיינע ספר, איך גיי ווערן עפעס אזא איד מיט פנימיות, און אז מ'איז אנגעפילט פון אינעווייניג איז די גאנצע תרבות יוון פליט ארויס, און אז נישט קען מען זען נעבעך אידן, מ'טאר נישט זאגן מתיוונים, אבער די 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 בימים ההם בזמן הזה. מ'הערט דא מורא'דיגע זאכן, וואס זאל איך אייך זאגן, מ'הערט דא מורא'דיגע זאכן. ברוך השם אונז האמיר דא א שיעור, ר' פנחס ווייס איך דארף מסביר זיין וואס דער שיעור איז, דא זיצן אידן יעדן טאג און מ'לערנט צוואנציג מינוט, צוואנציג מינוט פון פון גמרא, גמרא רשי, און אמאל א תוספות אויכעט, און ראשונים אויכעט און אחרונים אויכעט, צוואנציג מינוט פון פשוט לעבן און אטעמען א שטיקל גמרא, מ'יאגט זיך נישט אין ערגעץ. הנאה האבן פון דעם. הנאה האבן פון דעם. און דאס איז א געוואלדיגע זאך וואס אונז שפירן אז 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 כ'מיין אז ס'קען נישט זיין קיין מער פאסיגערע ווערטער פאר אידן וואס זענען זוכה יעדן טאג צו נתענג זיין אויף גמרא, ווי זיי זאלן ווי זיי ווער נאך ווי א איד וואס פארשטייט און האט הנאה און האט די געשמאק פון א שטיקל גמרא, פארשטייט ווי מיאוס און ווי נאריש איז די געשמאק פון אלע אנדערע זאכן. יא. דרך אגב, איך וויל זאגן פאר די אידן, איך וואוין אין אשדוד, ס'איז אוועק ביי אונז א איד, איך וויל אפילו נישט באקומען רשות פון די משפחה זאגן זיין נאמען, ער פלעגט הערן יעדע טאג די שיעור רבי אברהם מרדכי, און איך האב דיך געזוכט אפילו דעמאלטס און מ'האט נישט געקענט אנקומען צו דיר, ס'גייט מיט א סעקעט, בקיצור, כ'ווארט נאך ביז יעצט זי זאל מיר צוריק קלינגען, און די אלמנה, די קינדער האבן מיר געזאגט אברהם מרדכי מלאך מוז איר רופן, איר מאן איז געווען אזוי מיט דעם, און האב איך אוועק אזוי פון א מינוט צו א מינוט, אבער האט געלעבט. רבותי, א איד וואס האט א טעם אין א שטיקל גמרא, ר' נחמן פלעגט זאגן ווער עס האט געטרינקען אונגערישע וויין, קען שוין נישט טרינקען פשוטע וויין. מען דארף פארגעסן פון די גמרא וואס אונז האבן געלערנט אמאל, מען האט נאר הער א שיינע מעשה, איך בין געווען אחראי ווען איך בין געווען יונגער, איך בין נאך אלץ יונג, איך בין נאך יונגער, געווען אחראי אויף שיעורי תורה אין אשדוד, האט מיר געזאגט אמאל א אינגערמאן, דו נעמסט מיר צוריק צו די ספר וואס אלע צרות האב איך דאך געהאט וועגן דעם, וועגן דעם האט מיין טאטע געווען ברוגז אז איך קען נישט, וועגן דעם האט מען מיך ארויסגעווארפן פון ישיבה. איך האב געזאגט אבער יעצט גייט מען א נייע, די אידן וואס הערן די שיעור באקומען עפעס א נייע גמרא וואס זיי האבן געקענט פון אמאל, א חלק פון זיי זיכער, און באקומט א עכטע טעם אין תורה, ווער ס'טרינקט אונגערישע וויין קען שוין נישט הנאה האבן פון שטותים, אזא אינגערמאן קען שוין נישט הנאה האבן פון סתם plain זיין נידריג, זיין טרוקן. כן יעזרני. רבותי איך וועל מסיים זיין מיט א ווארט וואס איך האב געהערט טאקע פון אונזער ר' פנחס אליינס, מ'איז געווען מ'האט פארברענגט צוזאמען א שיינעם שבת נישט לאנג צוריק, און דארטן האט ר' פנחס געפרעגט זייער א אינטערעסאנטע שאלה, געזאגט אזוי, א מענטש זאל זיך מאכן א חשבון וויפיל גאלאנען פון וואסער קען ער שלעפן אויף זיינע אקסלען? הייב אן ארויפפאקן אויף דיינע אקסלען וואסער, וויפיל וועסטו קענען? אפאר gallon, לאמיר זאגן צען gallon, פופצן gallon, א טאן קענסטו זיכער נישט, וועסטו עס טראסקענען. וויאזוי קען זיין אז אונז מענטשן וואס קענען נישט שלעפן אזויפיל וואסער, פונדעסטוועגן ווען מען שווימט, איז דא מענטשן וואס שווימען אונטער די וואסער, דו ווייסט וויפיל וואסער דו טראגסט דעמאלטס? דו ווייסט וויפיל וואסער דא איבער דיר? איז דא מענטשן וואס שווימען טיף, טיף, גוט טיף, און פלוצלינג קען מען טראגן אזויפיל וואסער, ווי אזוי? הא? וואס איז פשט? פון וועם פון וועם האט עס ר' פנחס נאכגעזאגט? מיר גענוג בשם ר' פנחס ברייער, איך האב א מראה מקום, אבער די שאלה צו. ר' פנחס האט געענטפערט א מורא'דיגע תשובה, האט ער געזאגט אזוי, האט ער געזאגט, ווי לאנג דו ביסט א outsider, ווי לאנג דו ביסט אינדרויסן, און דו דארפסט טראגן וואסער, וועסטו נישט קענען צופיל. ווען מען גייט אריין אין די וואסער, דו ווערסט א חלק פון דעם וואסער, פלוצלינג באמערקסטו ווי נישט שווער ס'איז, נישט נאר ווי געשמאק ס'איז, ווי בא'טעמ'ט ס'איז, תורה, מצוות, רוחניות, יראת שמים. מתיוונים איז חיצוניות. אה, חכמת חיצוניות. און דאס איז פנימיות. ווען א מענטש, ווען א מענטש איז אין חיצוניות, ווען א מענטש ליגט אין חיצוניות, איז דאך די תורה, איז דאס נישט מיט אים, איז טאקע זייער שווער, איז טאקע זייער שווער. דערמיט וואס מען גייט אריין אין דעם, כ'מיין מ'האט שוין אמאל גערעדט ביי די שיעור, דער אלטער פון נאווארדיק זכר צדיק לברכה ווען ס'האט זיך אנגעהויבן די עראפלאנען, האט ער אלעמאל געזאגט ווי די צוויי מענטשן גייען אין די גאס און איינער ווייזט פארן צווייטן פשי געב א קוק דארטן אויבן, אזא קליינע פינגער, איז געווען דער פינגערל דארטן? זעט אויס ווי א פייגל, זאגט אים די אנדערע דו ווייסט וואו דער פינגער איז? דארטן דא 400 מענטשן, 400 מענטשן מיט פעקלעך, און אויב ס'איז אידן איז עס נישט צוויי פעקלעך ס'איז אכצן פעקלעך, און דו האסט דארטן א kitchen, און דו האסט דארטן ביסקיסעס, און דו האסט דארטן, דארטן טוט זיך, duty free אוודאי, דארטן טוט זיך, דער נעבעך קוקט אים אן זאגט אים משה קום לאמיר גיין צום דאקטער דו דארפסט נעמען פילן, זאגט ער ניין ניין לאמיר נישט גיין צום דאקטער, לאמיר גיין צום airport, און מען גייט צום airport און פלוצלינג זעט מען ווי דער פינגערל ווערט גרעסער גרעסער גרעסער, עס הייבט מאכן א noise א רעש, עס קומט אויס דער שמעק פון די געז און פוו עס פליט אויפן runway, מען גייט אריין אינעווייניג און יא אזוי ווי ס'איז, האט די אלטע פון די ועדה געפרעגט וואס האט געפעלט ביז יעצט אז ער זאל גלייבן, ער זאל אריינגיין אין די זאך, דאס איז עס, ווילאנג עס פון דערווייטן זעט עס אויס ווי א קלייניגקייט, ווען מען גייט אריין אין די זאך זעט מען ווי געשמאק ס'איז, טעמו וראו כי טוב השם, אונז האבן נישט קיין ווערטער פאר אונזער חשוב'ער גאסט ר' פנחס וואס האט זיך דא משתתף געווען ביי אונז, מיר ווינטשן אים דא מעומק הלב, די אייבערשטער זאל העלפן מען קען זאגן יאריך ימים על ממלכתו, אויף די ממלכת החינוך, ממלכת התורה, וויפיל אידישע קינדער אין ארץ ישראל און די גאנצע וועלט זענען נהנה מחכמתו, פון די ספרים, פון אלע זאכן, זאל מען זוכה זיין טאקע מ'זאל קענען מיטנעמען די אלע השפעות טובות פון דעם יום טוב חנוכה, אוי רבון העולמים ידעתי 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 כי הנני בידך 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 לבד כי הנני בידך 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 לבד. כחומר כחומר ביד ביד היוצר איי ואם גם מסמץ ביצות וסרבילוי וסרבילוי וכל יושבי תבל יעמדי לימיני להושיעני ולשמוח נפשי מבלעדי מבלעדי יזכו ועזרתך איין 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 עזרא ויושיעו ויושיעו אוי איין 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 עזרא ויושיעו. א גוט חנוכה א גוט חנוכה. בחיי עולם נוטע בתוכנו.